Tēnā koutou ngā matā waka o ngā hoe whā. He kōpapa kōrero tēnei e hangai ana ki te maramataka Māori. I te marama o Pipiri ka puta a Matariki. He tohu mō te toho Māori. Arā, anei ko ētahi. Ko Tipuanuku, ko Tipuarangi, ko Waiti, ko Waitā, ko Waipuna-a-rangi, ko Te Pōtiki, ko Ururangi. Hōtoke. I te wāhanga o Hōtoke, ka noho piri ngā tīpuna ki te rongo ki ngā kōrero me te mura o te ahi. Kōanga. I te wāhanga o Kōanga ka mahana a Pāpā. Ka tipu a Nuku, ka tipu a Rangi, ka tū torotika ki ngā hihi o te rā. Raumati. I te wāhanga o Raumati kua makaru ngā hua. Ka rongo te iwi ki te reka o ngā kai. Mm. Ngahuru. I te wāhanga o Ngahuru, kua hōhake ngā hua. Kua putu ngā tupu a Papatūānuku, kua putu ngā tupu a Ranginui. I te kōpeka o Haratua, he wā whakatā, he tiaki i ngā pātaka a tangata a kai. Nō reira e te whānau, koinei tētahi whakamārama mō te maramataka Māori, i te ao, i te pō. Haumi e, hui e, tāiki e! Hei waiata kinaki. Tīrama, tīrama matariki, me ana tamariki. Tipua nuku, tipua rangi, Waiti, waita, ko Waipuna rangi e, ko te pōtiki ko Ururangi. Tihei mauri ora!